المحاضرة الأخيرة بال psychological development، عندنا ال psychosocial theory and the humanistic theories. If you might remember, we have four main theories that explain psychological development. These are the psychoanalytic theory. We talked about the Freudian theory اللي هي psychoanalytic theory، واليوم راح نحكي عن psychosocial theory اللي هي يعني it is a branch from the psychoanalytic theory. We talked already about the learning theory of mind, the behavioral theory of mind, the conditioning, if you might remember. We talked also about the cognitive theory of mind, Jean Piaget, cognitive development, the last lecture. And now we talk about today again about the humanistic theory. عليها أيضا ضمن موضوع ال motivation، راح نرجع عليها، نمر عليها اليوم أيضا. Today's objectives would be to understand the psychosocial stages as described by Erik Erikson. هذه psychosocial theory اللي هي مثل ما قلنا هي it is a branch from the psychoanalytic theory، أو هي new version for the Freudian, classical Freudian analytic theory. And we will see how this theory explains the influence on life cycle, and we will understand Maslow's hierarchy of needs and the moral development. These are the humanistic theories. إذا نجي على Erik Erikson psychosocial theory of mind. Erik Erikson, this theory is basically dynamic. طبعا احنا نقول dynamic أو analytic، هذه هي synonyms. Psychoanalytic theory هي نفسها psychodynamic theory، واللي هي يعني to understand the human mind as a physical dynamic system. إذا تتذكرون من classical analytic Freudian theory تحدثنا عن ال conscious وال unconscious as a dynamic system, and about the superego, the ego and the id, and how these different structures are susceptible to laws of physics when there is external or internal energy. This energy need to be expressed in a way or another. If it is not expressed, it will be dealt by defense mechanisms, and these defense mechanisms can be healthy and can be pathological. So this theory, the psychosocial theory, again, it is basically dynamic, but it is a revision for the classical Freudian theory. هذه طبعا ال revisions لل classical Freudian theory emerged out of the critique of the focus of the Freudian focus or the interest of the classical Freudian theory on the sexual instinct. So there was a critique of the Freudian theory because of its focus on the sexual drive, and here this theory focus on the social interaction rather than on the sexual drive or on the libido as described in the classical Freudian theory. And in this theory, development is a continuous process that continue all over life، مو مثل classical Freudian theory اللي شفناها توقفت يعني عند ال adulthood. إذا نجي على stages of development، انتوا وياي يا شباب موجودين؟ نعم دكتور. Okay. Stages of development، انتم يعني تذكرون احنا مرينا على ال psychosexual stages of development of the Freudian theory. You remember it? تتذكرون مرينا على شيء سميناه psychosexual stages of development, in which sexual drive or libido is focused on different body zones, from the oral stage, then to the anal stage, then to the phallic stage, and then to the latency, and then to the genital. You remember such stages or not from the lecture on the psychoanalytic theory? نعم دكتور. فهنا يعني هي الحد ال adulthood stages يعني لها parallels from the Freudian theory. يعني to start with, in the infant، يعني Freud at the infancy said that there is an oral stage in which there is the libido is focused on the mouth and satisfaction is gratified or achieved from suckling or from other oral activity. And this suckling will help the child have food from the mother, nutrition, and this will keep the child alive. هنا مثل ما قلنا ال focus هي social rather than on libido. فال task here in this stage اللي سماها Erik Erikson trust versus mistrust. هنا if the relationship with the mother is healthy, the child will grow to have trust in others, while if the relationship is not healthy, the child will grow with mistrust. He will not be able to trust others, and this may continue all over his life. فمثلا الشخص اللي مثلا يخاف يصعد سيارة لأنه يحس أنه هذا صنع السيارة، من يقول صنعها بطريقة يعني آمنة. هذا المقصود بال trust versus mistrust. بعدين تجي ال stage of autonomy versus shame and doubt، وهذه هي parallel لل anal stage of development in the Freudian psychosexual theory. The task in the Freudian psychoanalytic theory is to achieve control over anal sphincter, and the libido is satisfied from this achievement. هنا ال stage نسميها autonomy versus shame and doubt. هي طبعا بهذه ال stage، بهذه الفترة من العمر اللي هي فترة ال toddler، the parents train their children about the use of toilet. So if this training is healthy, is without pressure, then the child will grow with a feeling of autonomy، يعني يصير عنده شعور بالاستقلالية. بينما إذا لا، يعني this stage of development was unhealthy, the child will grow with shame and doubt about himself, feeling shame, and this feeling of shame makes the individual feels dirty. وهذا ال feeling of dirtiness ممكن بعدين dealt with by the tendency to wash that dirt، فيصير obsessive compulsive disorder. فبال classical Freudian theory focus on libido. Libido is focused on the anal sphincter, and The satisfaction through control over anal sphincter. هنا ال focus on the interaction with the parents about such activity اللي هي ال toilet training, how much the child will grow with capacity to be independent or autonomous. بعدين تجي ال preschool stage، وهنا احنا نسميها initiative versus guilt. ال parallel الها بال classical Freudian theory هي ال Oedipal stage of development، اذا تتذكرون، او سماها phallic stage of development. وهنا the boy is attracted to his mother while the girl is attracted to her father بال classical Freudian theory. بعدين هذا يصير ب resolution by the process of identification. The boy is identified with the father while the girl is identified with the mother. هنا ال focus again on the social interaction between the boy and the father and the girl and her mother، يعني اللي يصير يعني without focus on the libido part، اللي يصير انه competition between the boy and the father and the girl and the mother. So if the boy is led to express this tendency for competition, then will grow with the feeling of initiative، يعني grow self-confident انه he can initiate things in his life, while if not، يعني اذا كانت ال relationship يعني تخلي هذا ال competition accompanied by guilt, the child will grow with low self confidence، وهذا may continue all over his life. بعدين تجي ال stage of industry versus inferiority، وهذه هي بال school age. هنا the child is concerned with achievement, with intellectual achievement, with motor achievement. فكل ما he can achieve، كل ما he can grow with sense of fulfillment, while if not, will grow with sense of inferiority. فهنا لازم الطفل يعطى فرصة للعب، يعطى فرصة للدراسة، يعطى فرصة للإنجاز، بس طبعا ما تكون نخلي الأمور فوق طاقته، لأنه إذا تصير الأمور فوق طاقته ما راح يقدر ينجز، ومن ما راح ينجز يعني راح يستمر وياه هذا الشعور بال inferiority. هنا طبعا خلال هذه المرحلة عادة الولد يلعبون واحد والبنات يلعبون واحد، وكلش ال demarcation between two genders is very sharp. الولد إذا يلعب ويا البنات شو يسموه؟ وياي انتو شو يسموه الولد إذا يلعب ويا البنات؟ انتو وياي يا شباب؟ نعم دكتور، وياك. نعم دكتور. okay، فالولد اذا يلعب ويا البنات يسموه زنانه، مو؟ والبنية اذا تلعب ويا الولد تلعب طوبة ويسموها عبوسي، مو؟ فهنا ال differences between gender is sharpened. Girls play together and boys play together. الولد يلعبون ألعاب مال ولد والبنات يلعبون ألعاب مال بنات. ولازم احنا طبعا التربيه لازم يعني تعطى، يعني هذه المراحل النمو، يعني لازم الابوين يوفرون الاجواء الهادئه حتى تمشي هذه المراحل النمو من مرحله الى اخرى، والا فانه الطفل راح يبقى معلق، يعني يبقى ويا كل مرحله ياخذ مشكله، ياخذ ال mistrust، ياخذ ال shame، ياخذ ال guilt، ياخذ ال inferiority. بعدين تجي مرحله المراهقه اللي هي ال teenage، وهنا ال task is identity، يعني the task is to know who am I. هنا طبعا هي parallel genital stage of development بال Freudian theory, in which the يعني libido is focused on genitalia, and the task in the Freudian theory is to form a sexual relationship and expression of adulthood sexuality. هنا ال task مثل ما قلنا focus on the social interaction. The task هي ال identity, to assume an identity: who am I, what I want from my life, what is my nation. ممكن الشخص يكون عنده يعني one identity or many identities، يعني ممكن هو يكون هي تكون professional identity، ممكن هي هاي identity reflection of a hobby، يعني هو ممكن يكون طبيب، ممكن نفس الوقت يكون عنده اهتمامات رياضية، وهو بنفس الوقت عراقي. هذه كلها انواع من ال identity. وطبعا لازم المجتمع يوفر فرصه. The society should provide opportunity for expression of identities. Otherwise, there will be role confusion, identity will be confused. شخص ينمو هو ما يعرف هو شنو، شو يريد من دنياته، شنو هدفه، شنو اللي يريد يحققه. واعتقد هذه يعني واضحه يمكن عندنا احنا، لانه مجتمعنا يعني احنا حتى ال national identity يعني اصبحت hazy، فلذلك يعني احنا حقيقه في معضله حقيقيه يعني في كثير من النواحي. فتشوفون احنا ننمو وينمو ويانا ال role confusion، وهذا يؤدي الى الشعور بالضياع، وطبعا نتيجته هي معاناه واكيد انواع كثيره من الاضطرابات النفسيه. بعدين بعدها وراها تجي early adulthood، هنا young adulthood. هنا ال task هي ال intimacy. Intimacy مثل ما قلنا بال psychosocial development, generativity. دكتور. نعم. الصوت مو واضح شلون؟ اي، كنت اتحدث عن يعني وين، لحد وين كان الصوت ما واضح لما كنت اتحدث اخر شيء، وين؟ ترى عن ال intimacy. نعم، فال intimacy، ال task هنا هي to form an intimate relationship، تكوين علاقة حميمية، وعادة هاي العلاقة الحميمية هي بين جنسين مختلفين، هي heterosexual intimacy, the usual، و channeled through marriage or other forms of arrangements. It depends on the culture, on the society. المجتمعات المحافظة تعطي فرصة للزواج فقط هو والزواج للجنسين الاختلافيين، يعني في المجتمعات المحافظة. المجتمعات المتحررة تعطي فرصة للحميمية، يعني give more variable forms of intimacy other than marriage and even other than heterosexual intimacy. يعني بالمجتمعات المتحررة حتى ال homosexual intimacy أصبحت يعني فد variant of life rather than abnormality. هاي دا احكي الواقع، ما دا احكي يعني شلون نقول. مفهوم اخلاقي، يعني دا احكي واقع موجود بين مجتمعات مختلفه. بعد ال intimacy تجي مرحلة الانتاج، generativity، وهنا الانتاج هو انتاج الاطفال وانتاج المهني، انتاج العمل. ف الانجاز المهني مثل ما قلنا، الانجاز يعني مختلف انواع الانجازات ممكن تصير بهذه المرحلة اللي هي middle adulthood، واللي هي يعني حقيقة هي قمة عطاء الانسان في هذه المرحلة من العمر. كل ما تعلمه في حياته يبدي يسخره لإنتاج ما هو مفيد من العمل، بالحياة العائلية، في اهتماماته الأخرى. وإذا ما قدر أن ينتج شيء فينتهي به الحال بال stagnation. فهنا ال task هي generativity versus stagnation. هنا ممكن يعني تصير بالعائلة الوحدة اختلافات بين يعني الزوجين، ممكن يعني تصير يعني ان شخص يتقدم في خطوة على حساب القرين، وممكن تصير اختلافات ممكن تؤدي الى الانفصال. وممكن ايضا بهذه المرحلة تصير ما يعرف بال middle adulthood crisis، middle adulthood crisis اللي هي احيانا تسمى late adolescence او المراهقة المتاخره. يبدي الشخص يعيد حساباته، اني يعني يقول مثلا اني هاي المهنة اللي اختاريتها هي الصح لو لا، اني هاي الزوج او الزوجة اللي اختاريتها الصح لو لا. فهذه اعاده الحسابات ممكن تؤدي الى مشاكل ايضا في الحياة الزوجية والعائليه. فممكن تصير العلاقات خارج اطار الزوجيه، ال extramarital relationships ممكن تصير، وممكن ايضا يصير divorce. بعدين المرحلة الاخيرة هي ال integrity versus despair. هنا يعني في العمر المتاخر من الشخص يبدي يحس انه ماضيه، كل ماضي هو خطوات مترابطه، all the past is interconnected to each other in a productive way. He feels integral, feels that he has achieved all the tasks. If not, this will be accompanied by despair. وهذا ال despair كان ممكن أيضا يتحول إلى depression. هذه المرحلة أيضا هي accompanied by losses، يعني ممكن losses of spouses, losses of important relatives. أيضا it is accompanied by retirement، تقاعد. فكل ما تكون المراحل اللي مر بيها يعني مر بيها بطريقة صحية، passed through the stages in a healthy way, then the sense of integrity will be achieved، وهذا يأمن له يعني healthy mental experience at this stage, even may welcome death and leaving life with a sense of let's say fulfillment. فأكو أسئلة تخص ال psychosocial development لحد الآن؟ مثل ما شفنا يعني هنا ال focus on the social interaction, it is away from thinking about libido and about sexual drive, and it is more about the experience of interaction with the society. That's why it is called the psychosocial theory of mind, according to Erik Erikson. هاي نفسها ال stages of development ويا ال ages مثل ما شفناها، trust versus mistrust, autonomy versus shame and doubt, initiative versus guilt, industry versus inferiority, identity. دكتور عفوا سؤال. نعم. نعم، تفضل. شلون ال infant يعني يعبر عن مشاعره بال trust او mistrust بالضبط يعني؟ يعني هو يعني حسب هاي النظريه انه اذا كان ال relation، اذا كانت العلاقه بين الام والرضيع، يعني بين mother and the infant is healthy, is caring, the child will يعني will gain this trust. يعني تقولي نعم، شلون يظهره هو؟ يعني the child will look healthy، يعني quiet, not irritable, let's say. بس شلون استنتجها هو هاي ال يعني اريك اريكسون، هي هذه inferential theory حقيقه، يعني مثل ال analytic theory، يعني مو objective مثل ال learning theory وال cognitive theory. يعني it is يعني about making conclusions rather than making observations and experimental studying. يعني مثل ما فرويد افترض انه sexuality, libido is focused on different body zones، واللي هي يعني based on just his own conclusions. هنا ايضا هي عباره عن conclusions. هل هي لها اساس objective experimental؟ لا. بس يعني ممكن يعني it can be understood، يعني نشوفها ممكن تكون logical. واضحة الإجابة لو لا؟ نعم دكتور، واضحة. Okay، اكو بعد اسئله تخص ال Eriksonians 8 stages of psychosocial development؟ Okay، هذا هرم ماسلو، يعني انتم تتذكروه، اخذناه بال motivation وال humanistic theory. حقيقه Maslow's theory هي one of the main humanistic theories، اللي هي يعني understand development as stages of fulfillment of needs, and here there are needs that need to be fulfilled. Basically, there are the physiological needs, the breathing, food, water, sex, sleep, homeostasis, excretion. Then when these achieved, there will appear another need اللي هي security، اللي هي security بكل أنواع security، بكل أنواع الاطمئنان، اللي هي body security, physical security, employment, resources, morality, family, health, property. هذه كل أنواع الاطمئنان اللي يحتاج الشخص أن يحققها قبل أن ينتقل إلى مرحلة أخرى اللي هي love and belonging، اللي هي forming friendships, family, sexual intimacy. يعني حسب نظرية ماسلو، احنا إذا الخطوات الأساسية ما موجودة ما نقدر نحقق الخطوات اللي بعدها، أو إذا ننتقل للخطوات اللي بعدها تكون طبعا هذا مصحوب بضغط، ضغط نفسي. يعني تشوفون هسه احنا مثلا ال basic needs في كثير من الأحيان، يعني هسه أنا قاعد كهرباء ماكو، حارة، وشغلت 3G و adapted myself to present lecture، زين، اللي هي فد مرحلة اللي هي presentation of lecture، اللي هي مرحلة تجي وين؟ يعني هي achievement. يعني خلينا نقول satisfaction of employment needs، اللي هي تجي ورا ال breathing وال water، يعني basic needs. فلما ال basic needs يعني ما متحققه، صعب ان نحقق الخطوة اللي بعدها. احنا ال security needs في مجتمعنا، يعني هسه انتم راح تتخرجون، هل ال employment مضمون؟ مصادر عيش مضمونه؟ هل الاخلاق تامن حياة مطمئنه؟ العائلة تعاني من ضغط نفسي، الوضع الصحي ممكن يواجه مشاكل، السكن ممكن يكون ماكو. في حين انه الناس رغم كل هذه يحاولون يكونون عوائل، يتزوجون، وهذا هو كله يعني مصحوب بضغط نفسي. لما تتحقق الخطوات الثلاثة الأساسية، تجي ال self esteem، achievement، confidence، respect of others and respect from others. فإذاك تشوفون احنا يعني الخطوات ال basic كلها ما متوفرة، فتشوفون يعني في كثير من الأحيان عملية الإنجاز عندنا معوقة، وحتى في كثير من الأحيان يعني التعاملات بدأت تفقد الاحترام بين الأفراد. من هذه تتحقق، تجي مرحلة قمة الإنجاز اللي هي creativity، being spontaneous، problem solving، lack of prejudice and acceptance of facts. تبدي هنا يبدي، يعني احنا ما حد من دول العالم الثالث طلع لقاح كورونا، ما طلع من عندنا، واذا سواه هو من عندنا فهو هناك عايش. ما ممكن احنا نكون creative واحنا ال basic needs مالتنا يعني ما مشبعه، ولا ممكن نحل مشاكل وتشوفنا دائما متطرفين في افكارنا، prejudiced، ما نتقبل الحقائق. فال health، mental health requires satisfaction of needs over this hierarchy according to the levels as presented here. فهذا هرم ماسلو اللي تحدثنا عنه هنا، وتحدثنا ايضا عنه ضمن ال motivation، اذا تتذكرون ضمن محاضرة ال motivation. اكو سؤال عن هذه النقطه؟ humanistic theory، Maslow's hierarchy of needs. عندنا ال moral development ايضا هي humanistic approach، one of the humanistic approach that explain moral development. شلون تتطور الاخلاق؟ الاخلاق تتطور على ثلاث مستويات: level 1 pre-morality، level 2 conventional morality، يعني المستوى الأول ما قبل الأخلاق، والمستوى الثاني conventional morality، يعني أنه التطبيق الأخلاق الموجودة المتعارف عليها، والمستوى الثالث هو post conventional اللي هو يتضمن تكوين الأخلاق الخاصة لكل شخص. فبالمرحلة الأولى أنه يعني بالطفولة، يعني stages، هنا تشوفون 6 stages. بالبداية punishment and obedience orientation، يعني أنا أسوي الشيء الصح إذا هو لا يجلب العقاب. بعدين hedonistic orientation، يعني الميل نحو المتعة. وهنا أنا أسوي شيء زين، أسوي شيء أعتبره صح لأنه يجلب لي الراحة. هذه ال pre-morality اللي هي في مراحل مبكرة بالطفولة. بعدين تجي ال conventional morality، هنا عندنا ال interpersonal concordance orientation، يعني الميل الى تطبيق ما يراه الاخرون على انه صحيح، doing what is right according to majority to be good boy or girl. وبعدين تجي law and order orientation، right is right because it is legal، doing what is right because it is your duty and helps society. بعدين تجي ال post conventional، هنا ال social contract and legalistic orientation، هنا doing what is right even if it is against law. هنا يبدي الشخص ينتقد القوانين، يشوف انه القوانين ممكن تكون هي خطأ والقوانين ممكن تغييرها. وبعدين تجي ال universal ethical principle orientation، doing what is right because of our inner conscious, which has absorbed the principles of justice and equality and sacredness of life. هنا يعني الشخص يبدي يكون مفهومه الشخصي الأخلاقي، يعني من حق يعني الإنسان حسب هاي النظرية أنه يكون هو مفهومه، نظرته لكل المفاهيم الأخلاقية الموجودة. إذا نجي على واقع الحال، عندنا إحنا النمو يتوقف عند ال conventional morality، لأن إحنا ممنوعين أن ننتقد ال superior morality، فمن نوصل إلى مرحلة ال conventional post conventional morality، من نبدي ننتقد ممكن يعني حتى نتعرض للخطر، في حين انه ال potential is present for developing wider range of morality than what is presented in the culture in a ready-made cliches. هذا منظور كولبرغ لل moral development، اللي هو واحدة من ال humanistic approaches to understand moral development. اكو سؤال عليها لحد الآن؟ دكتور، هذه stages يعني حسب العمر؟ اي طبعا، يعني هنا المرحلة الأولى والثانية في مراحل طفولة مبكرة، يعني المرحلة الثانية والثالثة والرابعة يعني تبدي خلينا نقول في فترة المدرسة إلى مرحلة البلوغ، والمراحل الخامسة والسادسة هي يعني after adulthood، وراء البلوغ. طبعا ال humanistic approach يعني هي الاساس يعني ال current communication skills، يعني اللي نتبناها بال doctor patient relationship، اللي تعتمد على listening وال understanding and empathy and accepting the other without being judgmental، اللي هي تعتبر basic requirements in the doctor patient relationship. واكو يعني many forms of psychotherapy that are based on the humanistic approach of development. The patient-centered approach to medicine، يعني هذه ال current trend in medicine انه to deal with the patient as a human being rather than a process of disease. مثل ما كان سابقا الطب نتعامل ويا المريض كمريض بدني جسدي، ونتعامل وياه كفحوصات وتحاليل ونوصف أدوية، ونهمل جانب انه هو انسان، human being، عنده مشاعر، عنده افكار، عنده اراء، عنده مراحل مر بيها بالنمو مختلفة وتخليه يختلف من شخص الى اخر، وتفاعله ويا المرض يختلف بناء على هذه الظروف المحيطة كلها. هو هذا اساس ال patient centered approach اذا سامعين به. هسه ال current medicine adopt the patient centered approach rather than disease centered approach، وهذا هو derived from the humanistic theory of development، اللي هي theory that focus on achievement of potentials or expression, freedom to express potentials، مثل ما نشوف Maslow's hierarchy of needs. وهي ايضا نفس النظريه هي اللي مستند عليها ال new trend in medical education، اللي هو student centered approach. student centered approach هذا نظام التعليم الطبي الحديث اللي هو يركز على الطالب ك human being، كشخص، كإنسان يريد التعلم، وليس كأداة للتعلم. ويعني هذا أيضا موضوع يعني أثر بصورة كبيرة على طريقة التعليم الطبي. The patient-centered approach in medicine, the student-centered approach in medical education are derived from the humanistic approach to understanding of human development.